manifestamos nuestro rechazo a la decisión adoptada por el Congreso de ratificar sin cambio alguno las recomendaciones del Pacto de Toledo y rechazar los votos particulares de partidos que querían defender nuestras reivindicaciones. Y nos reafirmamos en que tenemos más razones que nunca para seguir en la calle. Decíamos la semana pasada que las recomendaciones del Pacto de Toledo han puesto en evidencia la gran mentira de que la seguridad social pública es insostenible y la imposibilidad de revalorizar las pensiones con el IPC. Pero lo conseguido es claramente insuficiente por las indefiniciones que contiene, por las cuestiones que silencia y porque consolida el actual deterioro de las prestaciones y propone empeorarlas en el futuro. Se asume el discurso de los poderes económicos que determina el futuro de las pensiones en función del gasto y la demografía y relega cuestiones trascendentales como la creación de un empleo estable y de calidad y la redistribución justa de los incrementos en la productividad de la economía.